ta prepara awor si? Si, awor si. Nos invitada especial tambe awe den studio, contento di tine tambe despues di hopi tempo hunto cu nos um, den studio di Cool FM tambe. Y pa asina nos conversa tambe di un actividad cu ta bay tin tambe pariba di brug, um, esaki lo bay ta dia 27 di september. Leslie? Bon dia, yes, nos tin. Mi mic abri? Sí. Ah, ok, ok, ok. Ah, bon dia, nos tin uh, juffrouw Suzy Maduro cu nos. Con a bai? Bon dia, masha danki p'e intro. Hermoso. Berdad, hopi tempo sin wak, uh, sin bai den den PR anto, pero e biaha aki mi ta aki pa un bon causa. Sigur cu sí. Yes, asina mes. Conta nos un tiki di e evento y di e bon causa aki cu bo ta papiando di dje. Bueno, nos ta uh, un grupo social, dus no social, ta un stichting. Nos a lant'é na 2023 pa motibo ku Colegio Pariba, ku ta Colegio Nigel Matthew, no tabatin un sociale fonds. Es decir, na Playa sí tabatin un, si un hende no tabata tin buki, e tin boekenfonds, e tin ayudo. Pero den e caso aki, San Nicolas no tabatin algo te menernan mes tabata manera patch up pa yuda un mucha ora tin mester. Pero ora nos a mira un muhé ta Magali ta e el a bai e skol nan promé ta e promé klas dus e ora nan el a yama yama mi nos a tan tan poko hende hunto i nos a lanta e stichting i ya kaba esaki ta di terser aña naturalmente e bestuur ta tres aña mas e sinta tuma pensa nos a pensa wèl promé nos bo sa. E di tercer Prome aña di pasa. bai, bai cu un bang. Nos bai cu un bang. Love it. Anto nos a dicidi di haci un fiesta. So, loke nos ta recauda fondo ta fin di aña nos tin un cena na O'Neill's. Ay, dushi. Aha, anto eynan bo ta come lekker y Bo bo ta ta come hopi contribui. bon. Correcto, correcto. Pero e ora nos bisa, no, no, eigenlijk nos bisa un fiesta. Anto nos a bisa e school si nos por usa e tereno, di si. Dus e ora nos a kuminsá traha duru pa e fiesta, anto e ta bai tuma lugá, ya nos tin tur kos dus kasi totalmente kla. E ta sosodé ocho or pa djedos or, dus ora desente, bo mesa e besiñanan tin hopi kas banda di skol. I nos ta bai tin e grupo Rincon Boys. Ay, leuk. Pa animá i tambe nos tin Reflection, e grupo Reflection pa e hendenan ku ta gusta kos mas suave i. Nos tin DJ Mike, Oh, Mike nice. Petronia, Ambiente, ku ta aha. ambiente total i su yu hòmber bai skol ki tambe. Dus tur hende a bira kontento pa yuda paso nan yu, nan sobrina. Of kisas nan mes antes. Aha, anto awo nan ta nan ta ok, nan a bai skol, nan ta bon pará, nan a Sí. sigui studia, whatever. Pero esei ta hasi nos hopi kontento i nos awor aki Esaki ta prome bia nos hasi un fiesta y mi ta kere ta bai tin un exito sigur sigur. Pasobra nos tin bar y cuminda hasta nos ta bai tin hot dog di Lambrinos riba dje. Oh wow. Nice. Pero nos ta nos ta preparando un un anochi hopi ameno unda nos ta invita henter e pueblo di Aruba especialmente esunnan di San Nicolas pero tambe E ex alumnonan pa nan acudi pasobra hopi mucha di otro districtonan a bay school ey. Sí, corecto. Dus nos ta haci un apelacion pa boso bin 35 florin so pa entrada. Wow. Anto esey ta bay pa e pa donacion na e school. Ok, y ki dia y unda por haña e ticket aki? Bueno, aki nan mes, si nan yega den mei ora nan por haña ticket cerca mi. Oh, wow. Pero si no, no, mi ta cana cu e ticketnan di bia. Ok. Nos ta deliver. Bos ta deliver. Nos ta deliver, dus si nan manda un WhatsApp pa sinku nuebe dos bintikuater bintisinko, WhatsApp mi y nan por paga di biaha na e stichting, anto e stichting su bank account. Mi ta mi ta rondí un rato mientras tanto. Ok, dus Si mas era. pregunta mi ta rondí un rato akinan. Sí, sí, e dus era e evento aki ta bay tuma lugar 27 di september riba un djasabra for di ocho or di anochi pa diesdos or di anochi. Dus e no ta bay te lat, dus bisa e bisiñanan eigenlijk di e skol pa join tambe pa asina por ta e fiesta por sigui un tiki mas y asina boso por recauda mas fondo tambe. Sí, nos ta bay. Invitá nan sigur sigur. Y ya nos tin invitacion ta pasa, nos tin cu pasa pone nan den postbus. Lo corecto. Corecto. Bisa nan tambe ya nan ta tene cuenta. Si. Si. Cu tin un tam tam efonan. Awo, um, juffrouw a menciona cu lo por busca carchi na juffrouw so of tin otro No, miembronan tambe? Tin otro miembronan tambe, pero nos ta prefera si nan por a um, manda mi WhatsApp. Y ahora mi ta ha, mi ta bisa nan instruccion con pa manda e pago, anto e ora mi ta deliver e ticketnan. Nice. Ok. Paso ami ta bai ta e hopi di directivonan tin trabou. Dus Sí, correcto. Ah, ja, Ta mi ja, so ja, ta ja. free will. Ami ta Leuk. free will. Mi Leuk. ta eh, mi ta bo bisa semi retired. Ja. Anto e ora mi tin mas flexibility y mi tin mi mi cu mi tin mi esun horario, no? Nice. Y um, e ticketsnan lo ta available otro camindanan tambe? Por ehempel pay.away? Ah, sí, berdad. Bo a corda mi algo hopi importante. No, sigur, sigur, como ami e Setar ta, ta, mi tabata traha na Setar hopi aña, nos a acerca na mesora nan a hinca Bisa nos cu den e sí. sistema, pay.away, Leuk. bo por pa haci pago, bo ta cumpre, bo ta haña bo ticket electronico. Aha. Anto Nice. e ora ei na porta nos ta djis check. Esei ta hopi mas fácil, pasobra nos Sí. kier e hende yòngnan tambe join. Mi ke Sí. men, pero esei men nos a traha algun ticket físiko, pero mayoria ta bai di biaha via pay.away. Si bo tin bo pay.away, bo por kumpra bo ticket kaba. E ora ei esei vanzelf ta bai bin den nos rekening outomátiko e banko. Anto bo tambe ta haña bo ticket. Awesome. Dus pa 35 florin ta un anochi um, ku bo lo por disfruta di dje, di DJ, bandanan live y sowieso no ta bai falta cuminda y bebida. Claro Correcto? ku si. Y tambe bo ta hasi un bon kousa pasobra hopi di e studiantenan ku um, ta ta struggle of nan tin retonan finansiero, e ora ei nan ta um, nos por yuda nan. Por ehempel si Un famia no por logra paga e totalidat pasobra ora bo ora bo bai skol asina bo tin ku paga pa bo uniform, bukinan òf aparatonan ku bo mester. Anto e ora ku e un hende un famia tin tres kuater yu e ta bira mas un reto mas grandi. E ora ei nos ta e e trahadó sosial di e skol Nan ta esunnan ku ta ripará òf ya nan ta bai hasi onderzoek. Meneer ta bin serka e sociale werk, nan ta bai chèk, anto e ta manda nos e petishon. So nos ta apart, nos ta un stichting apart ku ta traha pa e skol. Anto e ora ei voluntariamente naturalmente, e ora nos ta bai evalué den reunion i nos ta nan ta haña nan solushon. Pasobra Bo mester awe dia nan ta traha ku GRM na skol. Ami dia Ku ta skol karo, yama, sí. yama nan otro nomber. Sí. Dus bo sa. Hende por kinan si por repeti na unda e fiesta bai ta? Sí, e fiesta Ku nan ta no sa, nan no sa unda e skol ta. Nan no sa unda e skol ta. Wel e skol ta, ta koña mi adres di e skol e trobe, pero mi ta mira unda e ta. Colegio Nigel Nigel Matthew. Matthew. E ta, bo ta bai full pariba, un pro, pa prome bo bai pa bo bai bira na bo man drechi pa bai Colony, bo ta bira bai links. E ta keda na Weg Weg Kuil, Kustbatterij. aha, Weg shete Kust- A. Sí. Sí, e ta riba Google mensen, dus si boso ke bai kumpra e ticket, anto pone den Google Maps, boso ta yega dilanti e porta. Sí, pasobra bo ta djis bai manera bo ta bai Colony, Bai pero bo ta Macro, yega bo ta na bira bai, Macro, bo toch? ta bira bai banda robes, bo ta sigui stret, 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 despues bo ta bira na bo man drechi, bo ta dal aden. Dal aden, I ja. full e area ei nos ta bai tin parkeerplaats, dus si bo pa bo auto ta safe, nos ta nos ta pa cinco florin, bo por nos ta parkeer bo auto den cura di skol, Ay, pasobra nice. full e skolnan e banda, dus e e curanan ei ta di colegio. Tremendo. Nigel Matthew. Hende bisa ki nan mi ki bai wak Rincon Boys tambe, dus e ora nan nan ta bai ta na e fiesta tambe pa bai bai gosa tambe di esaki. E ta algo great, zuiver, dus bo ta contribui, bo ta yuda tambe, compania Bon tambe cu causa. kier yuda pa loke ta e bon causa aki tambe por haci esaki y por coopera tambe pa loke ta e actividad aki cu ta pa un pa un bon causa. Sigur, sigur. Y ta bon pa bo yuda e futuro generacion, pasobra nos kier pa nan Studia pa nan yuda nos despues. Korekto, Nos si. Aruba dushi tera. Tin hopi persona ku tin problema pa paga ku boso sa? Nos tin retonan pero manera bo bisa bo e ta bai via e trahadora sosial. Dus e trahadora sosial ta ta na altura kuantu inkomen di e famia ta. Tur eseinan pasobra e tin e tin akseso na tur esei. Esei nos den stichting no tin akseso na ne. Pero tin basta studiante ku tin retonan finansiero i e situashonnan ta varia pasobra tin ta huerfano, tin ta ya hendenan ku a keda atras pasobra nan famianan a wòrdu deportá tambe tin i nan ta rubiano, nan ta los rubianonan moderno, nan ta papia papiamentu, nan ta bai skol. I anan probablemente lo ta e futuro generashon ku lo guia nos den e próksimo dékada. Nos tin ku perkurá pa nos eduká e hóbennan pa nan no bai den mal kaminda. Anto si bo ta bai un skol manera e Kolegio Nigel Matthew, bo tin manernan ku ta kier tambe. Pasobra nan a eigenlijk aserká un grupo di hende pa lanta un stichting pa yuda. Ke men nos ta nos no ta haña nòmber di niun hende, nos ta haña gewoon un nummer ora nos diskutí e situashon. Ja. Pero ku tin nesesidat, sí, tin nesesidat. Numa nos hopi biaha Rubiano ta keda keto. Nos ta keda trankil, nos no ta bisa nada ku nos ta pasa den pretá. Anto e menernan di skol ta proménan ku ta nota. Sí, korekto. Nan ta wak. E ora nan por referí e trahador sosial, e ta bai investigá i e tin akseso na kuantu nan ta gana, kuantu etsetera pa wak e kapasidat. Anto e ora hopi biaha nan ta paga pero ta resta un pida ku nan no por. Anto esei nos ta nos ta bin aden e ora via e trahadora sosial. Nice. Awor mi ta laga den e vrouw su man tambe pa invita full Aruba pa bin anto goza y tambe aporta na e bon causa aki. Sigur, mi kier a invita full Aruba pa djasabra 27 di september. Bo ke bin goza di un ambiente y unda bo por djis bin cu bo jeans y relax anto confortabel sportief y bo ta bay na un bario hopi nice cu ta tambe tin lugar di parkeer safe y bo ta contribui, esey ta mas principal, bo ta contribui pa un bon causa. E ambiente lo bay ta ey sowiso. Ke men nos ta spera boso tur, nos tin Mikey, DJ Mikey cu ta tremendo, tambe nos tin Reflection Band cu su yu muhe a graba. A gradua, sorry, a gradua y te ke el a bai Hulanda, te ke el a studia, te ku el a gradua yanan tambe. Dus bo ta wak success stories ka bin di e skol ei. Naturalmente si bo ta un hende ku a bai e skol ei, òf bo konosé bo mama, bo ruman, un hende bai e skol ei, bo so bin bin yuda. Bin 35 florin ta nada. Dus ei tin ku, si bo ke kome un algu, tin un bar kushina bon sortí. I pasa un momento alegre, topa hende por ta ku hopi aña bo no a topa, manera awe ku mi a topa meneer Ponson despues di mi sa kuantu aña. Ta great pa bo wak otro bek. Sigur ku si. No, masha danki. Invita tur e pueblo di Aruba, San Nicolas, tur e ex alumnonan bin hasi un get together, reunion.